Mangrugi ti pakasaritaak iti addapay lang iti high school. Addaki din iti fourth year. Adamat iti girlfriend ko. Wano gagayem, tinggan tayo nga ron, ti ba na kay drama, ti pakasaritaan ngayon patulod, ti bagayam tayo, ani Jason. Jason, agmay-may sakan sa ita anak katugaw dito ya. Sigod-sigod. Kadom ti girlfriend mo anak katugaw dito sirop ti punti umbrella tree. Absent nga ron ni Joy, Ronnie. Anya? Kasta ya? Apa anak absent? Agsakit ka no? Itantanagak nga ron, Ronnie. Inkanto sa rongkaran ni Jibalaydan no dismissal tayo. Ngun, Ronnie, talaga mapanak. Kaili kong aminin ni Joy. Nabayag kayo umutin kini Joy niya? Nung na, amumet. Manipod first year high school kami. At ang relasyon mi. Naimbag man, nagpaot kayo iti kasta, Jason. Ngamsyak, awan pa yagpaot ang girlfriend ko. Kaso no, garangganjang damot amin. Jaket, tikas Jay. Sa baling amin ti ugali ni Joy, Ronnie. Talaga na simpet. Na maababae. Saan nalaos ti panagayat ko kung kuha na. Kayat ko ngamin ti ugali na. Kan, saan na aday ta? Napintas pa Jason. Makuna ka nagasat ka. Takas kini Joy tinagbali na girlfriend mo. Ingka maturugin anak. Tap na makainanakan. Uray tanagawid mo to ni Jason. Manana. Kumusta nga itirik naman anak? Sombra kaksan itong bigat iti pagkadalan, manang. Naimbag ka na ya. Ang mga numabignat ka. Kabaala ko man. Di mo piliton ti bagim no di mo pa'y kabailan. Kabaala ko, nanang. Diya kaya taglangan iti adungal daw. Ang mga masanak ang makagraduar. Diya kaya tagbati, nanang. Mawatan da kamot siguro dagiti teachers mo, anak. Saan da kamot nga ta, basta ibagsak. Kanay sa, nalaing ka mag, nautag ka. Basta, kaya't konti sumrak iti pagadalan, nanang. Umadanin ti panaggraduar mo iti high school, anak. Anya ti kayat mo akurso. Tsapay nga ron mo, tata. Panunuta man na imbag, anak, tapno di ka mailawan. Takababain mo't kini manang mo amang papaadalkan ka. Ngun, tata. Kuna ni manang mo, ijeto ka no syudad ti pagadalam iti kolehiyo. Agsingsingpat kanto. Di mo suksukirin ni manang mo. Takayat nakamat atulungan ang makaadal. Gayam, mapantan iti classroom ta. Sige lang, Ronnie. Urayik pa yung sumangpat ni Joy. Kuna na ngamin na makastrakitan nga aldaw. Apay, naimbagan? Well. Talaga mo ta. Kaili mo ti girlfriend mo. Dilak mo tansyawan. Amumat nakaslas sana kompleto ti aldaw ko. Nagyak makita ni Joy. Wala. Panawan naklatan ito Saan? Kadwain ka, Jason. Tapno, makitak mo't ni Joy No, kumustan? Sige makamu kang ron. Hey, isulti sumungan. Oh, sabto mo na. Namiss ka, Joy. Oray siya ka. Kumusta ang tirik na? Nasayat matan. Kabaalakon. Nagtumtumar kakadimot lang iti agas mo. Thank you, ha. Ika niya. Iti panang sarong karmo kanyak iti balay, iti nagsakita. Concern at maminunay kan ka, Joy. Idak nakaturo-turo ka ng pampanunod ka na kayo, nagsakit ka. Magandaragan ak parakin ka. Agyaman at Jason. Nang awanan ti rumbang nga pagdanagam ita. Okay akon. Naimbag ako, Jason. I love you, Joy. Kasta at makan ka. Ipat patag kamat unay-unay. Nalpas tamot lang ti project ta, Jason. Huwag nga ron. Alas 10 mo't gaya man tirabi. Di ka nakawit ton. Paturog ka dito balay. Awan balon ko pagsukatak. Problema yan ita. Ato tistak ko.
Lukayat mo, ikan ka pa iti kawas mo. Sige, makamo ka. Ikan nagamit na eh. Alas 10 tirabi. Maturog kan dito eh. Dahil bigat, ang diritso ka na di pagkadalan. Sige nga rod, Tol. Agtiksak lang na di balay. Grabe ka, Tol. Dandan nila dawan mat amin na joy tadda dito silit mo. Iti masikigak, ladawan na tinakapaskil iti diding. Iti kandawan, masangwanak, ken malikodak, ladawan amin ni Joy. Siyempre kasla, kanayo na makikita. Napintas talaga tinubim Ladawan man ken personal, talaga napintas. At nga idayaw mo ti girlfriend ko. No ipakita na iti love letters na kanya. Bakit lang ha? Bakit yun? Abeti dahil yung karton. Ha? Apaw, nagadong dagita surat. Agsinsinurat tayo pala Kat kanayon kailang rodin nagkit kita. Kan may sa, moderno itan. Adan sipi amar aramat. Awan pa'y cellphone me, di. Love letters na dagito eh. Hindi pala, grade 5 kami grade 6. Jak amo day ta sa anak mo kami na nagadal iti elementary dito Tatlo mong Ronnie. Grade 5 kami pala di. Armoy ko ni Joy. Sa anak na inaklon, hindi first year high school kami. No kasta. Talaga, nabayag kayon? Good road. Kan, ura dagiti text na kanya. Ipapasak amin kanya. Tatlo, at nga apalam na. Sika talaga. Mapaapalan na ka talaga. Ay, hawanin na. Kukwak lang ang ruden, ti umapapal. Aramidat ti kastoy. Tatlo, William mo na imbag, kag balin ano biyan. William na tay kasla ka ni Joy, a girlfriend ko. Alan, yung kaagiskwilan, Jason, kabalak ti bagik. Saan papa? Pantayan kayo. Nagsakit kayo mo. Hindi kayo mabalin na panawan. Agabsentak pa lang itang daw. Anak. Awan mo't sa bali ang mga sikaso ka na kayo. Isang isakripisyo ti may sangal daw iti panagadal ko. Basta mabantayan kayo lakit di. Joy, nag-text ti kayem ko. Kumustahin na ka? Dadya talaga tao. Masapol pa ila kumustahin na kan ka. Kat imawag lang arot itayan. Mailiw ka noon yan ka, Joy. Ay, huwag gayam. Umay ka, tayong tagmerienda iti kantin. Mapisina kon. Sige lang, Ronnie. Umay ka kitin. Ala, intan. Di ka agbabain. Saan ka ngan anuin? Basta, panawan na kung dito, Jason. Kapilitan nga madayo Joy. Di Manila ti kayat limanang ko pagadalak iti kolehiyo. Iso nga min tinagtulong kanyak ng agadal. Narigat mo at lutsak tong palam ti kayat na. Di kagdanag. Agtalag ka kanyak. Awan sa bali ababaya pang isukatakan ka iti syudad ti Manila. Agadal ka na yung bag. Takas dakot. Jason. Dahil doon makalpasta. Isuntumatan ti panang plano tayo ti may papan ka na ta. Ay ayatan ka, Joy. Awan po ti sa bali apang isukatakan ka. Sikalaan. I love you very much. Joy, saan samot adito'y lugar tayo ti pagad-adalan ni Jason? Ayan na ngay. Ija Manila, nana. Kastaya. Ne, adda tao. Siya kun ti mangilukat nanan. Tay padpadaan ka sa nga ilik dayta. Amo ka din ni nanang mo ti may papan karata, Joy? Saan ka? Ti amo na. Da kami kailangan ka ni Jason. No kasta.
Talagang insi naman. Saan tayo nga Rodron? Diyak amo nung kasano ti panangipod no giti amin. Damagag man kan ka, Joy. Asino ka diya talaga tayo ayatan kada kami tigayim ko. Tano siya, talaga na inlabag kan kan. Inapala kami ni Jason. Kat jakbatin na pupuutan ti panakat nagtiriknag kan ka. Ay ayatan ka, Joy. Ay ayatan ka man. Agpili ka nga, Rodan. Sinaamon ni Jason. Ta siya kung ti pakirelasyon, ham. Anyat kayat mo asawan, Joy. Sorry, Jason. Nang nadandag tarik na kinigayam mo. At ano kinaawatan ni? Isang at kinatalangan. Anya? Apay. Anyat nagbasulak, Joy. Anyat nagkurangak. Apay at tipay gayam ko. Apay, Joy. Amo mo, no kasana ti panagayat ko ken ka. Ay ayat kan ka unay-unay. Sorry na talaga, Jason. Yung nailawan ako na namaglon ka ni Ronnie. Ay ayat at magkayang tigayam mo, Jason. Sorry. Joy. Di ka nagladingit, Jason. No kasapunam ti mangandingay kan ka, nakasagana. Adtuya, siyak ti mangagas iti nasugatan a puso. Nasaktanak lang kami ni Diyos to, Faye. Diyak ninamnama mapasamak ti kastoy. Insukat nak ti babae nga inayayat ko. Ikat, iti pa'y gayam ko. Papayakas dyan. Nalapit? Adat nakita na itigayim mo adi na nakita kan ka. Anya nga ron, aklo namlaan ang tigasat mo. Ngamno talaga ada kayo ti para iti tunggal mesa. Agsabat tulat ka ti dalan nyo, nga uray anya pa iti mapaspasama. Thank you, Faye. Agyaman ang iti kanayon na panangan ang dingay mo kanya. Tungkal ada problema nga i-open ko ken ka. Balbala ka na naklata. Thank you, ha? Espesyal ka ngamin kanya, Jason. Isong aramidag ti amin na kabaala. Tapno maliliwa ka na. No kasapulam ti mangandingay kan ka. Nakasagana ang iti anyaman nga oras. Basta para kan ka. Sige, mangan ka lang anak. Agsida ka nga agsida iti tinulaan iti bamanok. Italaeng manin ang nagawid ka anak. Kumusta ti panagadal mo? Ayos lang tamo, tatan. Okay. Kumusta ni Joy? Anya ti damag kadakwada iti gayam ko. Ay, kanayon mo't ang makitak ti panagkuyog da. Uray rabrabi agkuyog da. Intun kuan, masikugan ni Joy. Talaga kasta, tatan. Kas kanya, umadani mo't siguro ti panaggraduar da. Ay na, nagsardeng nga agadal ni Rone. Nila ang Joy ti agad-adal. Kasta ya, tatan. Wen anak, kahit kumustan ti Riknam, amok ang nasaktan kahit ti panagsinayo kini Joy. Okay ako, tatan. Naililiwag kong ti amin. Kan may isa, adang nakitak akasukat ni Joy. Ha? Malibod iti insinanak ni Joy. Nang sapulak magtan iti sabali apang ipaayak iti ayat ko. Amangan lokal pasan ti panagadal ko. Ipasyar ko diti lugar tayo ti ibagbagak a babae, tatang. Happy graduation, honey. Oy, Samuel, Same to you. nag-graduate na naman.
I love you. I love you too, Jason. Faye, sapay ko nga na di nagtumot isukat iti sa bagay ang lalaki. Saan to, Apollos? Si Kapay. Special kay itibiyag ko niya. Sika di number 1 itibiyag ko. Matayak na mapupaw kay itibiyag ko, Jason. Agyaman ak, Faye. Kasta akmat kan ka. Sapay ko ma. Na matumpal mo na ita ka rin. Ni Joy ti umawawag. Apay nga ta. Itaman pa'y nga umawag. Sumbata. Hello? Hello, Jason. Sorry. Sorry, pinagpasulakan ka. Sorry, talaga, Jason. Okay lang, Joy. Nalipat ako na dyan. Okay lang. Yung amon, nagsina kami ka ni Ronnie. Nag-break kami. Please, magsarap ako na. Adaw kita ni kay Manila. Joy, panagkunat. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Nalpasan ti amin ka na ta. Tinang ka din ay bayatan, Jason. Nasya, sigalag pati ay bayatan. Kung makabasta ka ba kanya? Ito ang please. Magkita ako nga, Jason. Please. Makisinarakak na ta. Diyos ko, anya ti aramiden. Aklonak. Ay ayatit pa lang aging gaita ni Joy. Ngam kasanon ni Faye. Saan? Sa narumbang tigas niya mapampanunod ko. Sorry, Joy. Nalpasan ti amin ka na ta. Diyak kayo talop ko ni Faye. So sorry. Ni Faye. Hello, Faye. Hello, ayan mo ita. Umay ka dito balay, tata party. Umay ka ha? Love you. Bye. Bye. Mapanak di balay tinobyak. Masapol alabanak diriknak may papan ka ni Joy. Aklunak Mr. Lonely ni Joy ti first love ko. Kat jak mapaglibakan diriknak. At dapat lariknak ken kuana iti daydi agundaway. Ngam linablabanak lain. Tadyak kayat amasakitan ni Faye. Ti babae anangan andingay kanya. Idi siyak ti masaksaktan. Sa anak isinubyan ka ni Joy. Kat inkasarkon ni Faye. Ita, talon ibungami. Napunas maten araming pinsan tiriknak. Iti imuna nga ayat ko. Kat ti pamilya kitan, ti nakaipamaysaan ti atensyon ken ayat ko. Nakapagsurata, tadamet kapanasa kiti biyag, kayat ko apay drama. Balo akon, mabasit pa'y, nagiti inam nga anak ko, hindi madisgrasya ti asawak iti trabaho na, kas karpintero, nga isumat din, kinakatayan na. Bueno, gagayan, intay nga rodenggen, ti panakay drama, ti surat, ni pagayam tayo nga Emma. Oh, alam da ito Emma. Nagluto akiti pansit. Inyagan kayon kadagiti anak mo. Ay na, agyaman akmanang fita. Apag iso, di kampay namigat. Anya? Ni, aldawon Alas 10, di kay pay namigat. Naibusan kami mat ngamin manang. Naglangan pa'y nga rodan dagiti anak ko iti pagadalan da. Nakakaasi kayo mat Emma. Nadala ko mamabalin ko, alaan kayo ni Jabalay. Amumat, anay kam ka mga klaan. Wan, maawatan ka manang. Ngam amok, ada kaasi ti Diyos. Patsaka di na kami baybayan.
Wan, ading ko. Basta di ka umibipot iti Diyos. Tay sulaang tamo ka makatulong kada kayo nga giina. Ang bayan, tanod dalakit di kanyak. Ipay ko. Agyaman ak, manang. Mana, ayabang marudin dagiti anak mo, tamangan kayon. Ado tinyig ko apansit. Alamangan kayon. Rico lakay. Pabulodan tamampay lang da ema iti kwarta. Tani, awan ti aramatan da. Saan gaya man na sumsumruk iti eskwilaan dagiti kakaanakak? Katuan na. Di mo pala kat inikan ida iti kwartada. Ikam to pa ida iti bagas da. Ipakadak pa'y mutkan ka, ta kababain mo't. Sika nga mintag trabaho. Unay kakit din ay. Inton maminsan, sana na masapul nga urayin na samoy kanida. Saanak mo't anarigat akasarsarita kahit fita. Agyaman naklakay. Sapay la kumata, di ka maumuma amang tultulong iti kabsat kun kakaanakak. Sapay kuma. No, nagaget ka, Emma. Ano, ti magaran siyam. So, anusam ti agla ko, ha? Wen, uncle, maanusak. Anusakon. Basta da pangalak iti kanin mi kadagiti anak ko. Kakasyan ka kaanakan. Iso nga imbes mga alak iti sabalay aparanako. Sigalangan. Kapilitan nga agagawa ak, uncle. Tasisyak mo tin amang bibiyag kadagiti anak ko. Huwag nga ron. Aganos ka nga ron kaanakan, ha? Load na masapol mo. Di ka agbabain amang ibaga kanya. Tanuan na. Nakasagana ak at tumulong. Agyaman ak, uncle. Agyaman ak unay kada kayo. Ninanang niyo ay Roy. Napanagla ko iti tinapay, ante. Abay, naglangan ka. Wen, ante. Nga mapanak inton aldaw. Sige. Agsubli ak tulaangan no addan ni nanang yo. Agsubli ak to na. Anak ko, igaudyo ti agadal. Ta ikarigatan kayo apagadalan. Maanusan nyo lakit diti basit amat-mat gadak. Pagadalin kayo amin. Uray agpatingga kay lang iti high school. Nang, agsardo nga kon niya gadan. Ha? Apay, Roy? Amo ka marigatan kayo na yan. Isong agsardo nga kon. Tulungan kayo langan amanggad. Ay saan? Ano saman? Makatawan langan. Agturpus kan iti high school. Diya kon mayulot agadal, nanang. Nagadumot langan ti bagsak ko. Isong agsardo nga langan. Anya? Sayang. Dagiti kumaanak ni Emma ti mangyaon ken kwada iti rigat. Ngam nakiasawa damot ken. At dapay matay buridak da. Wan matkip dia. Bareng makalpas iti adal ni Joyce. Dayjay langan tinabdanam naman ni Emma, bakit? Iso atulungan ta ni Emma, tapno makaadal jay buridak nga anak na. Bareng iso ti makatulong to iti nakakaasi akabsat mo. Oh, adto iti natubom ita nga daw, Emma. Agyaman ak, uncle. Pagadalem jay buridak mo iti kolehiyo. Wan, uncle, ikarigata ka pagadalan. Baring at dagasgasat na. Ora iti pang publiko la pagadalan. Nangasawa mo't ngaminan ti inaura nga anak mo. Ura nagiti babae. Nakiasawa na aminan. Wan nga rod, uncle. Iso nga ikarigata ka pagadalan ti buridak nga anak ko. Barang iso ti makalpas. Joyce, anak. Dudwa talaangan diti balaya. Taaddan bukod a pamilya dagiti kakabsat mo. Iso atarimaan ti agadal. Tapno makalpas ka, ha? O, nanan. Aganos ka iti anyaman ang maititid ko abalon, Juan? O, nanan. Maawatan kayo. Sana bali.
agbalbalo nak mo ti eskwelaan. Naimbag tula no makalpas ka iti panagadal mo, anak. Isa abuyogam iti kararag ti panagadal mo. Tapno agbaligi ka iti anyaman a planom iti biyag mo. Siyak to ti mangyaon kada kayo iti rigat, nanang. Apaman na madaanak iti trabaho. Di kayo to agrigatan. Saan kayong to na pagtrabaho, nanang? Sana siyak ti panunutam, anak ko. Para kan kamutlaang ti araramidam. Para iti bukod mo apagimbagan. Isu alala ingam ti agadal. Ne, si kamot gayam, manong. Una ding, umayak man. Adda ni nanang? Adda, manong, kasangsangpot na. Nasayaat nga rod ading. Kasapulak nga minti kwarta. Agsakit ti putot ko. Anya? Adda nga ta kwarta ni nanang? Bumulod ako man adda. Mabiit laang tayo bak, manong. Uno, mapankalatan iti silad na. Ala amon tinatgadak ita nga aldaw. Saan abale? Ta nakabayad din jay adim iti matrikula na. Imutangak ka ni Antio Afita iti imbayad ni Joyce. Iso titintin nagak ita nga inaldaw. Sige, alaang pa'y lang ti kwarta, Kroy. Basta gimbag jay apoko. Agyaman ak nanang. Bayan nyo, tag subsubalit ak to. Di mon pampanunutan day ta. Alakit din. Mapankan. Tain ka gumatang iti agas di apok. Mapankan, anak. Papanam, Fita. Inaksingiran ni Emma ang mga nadakwartanan. Ay na baybayamon, Fita. Napayasingiran pa'y lang. Kat kabsat mo day jay. Baybayamon. Rico. Di ka lamasya ni jay kabsat mo. Kasta launay nga ruden tirigrigat na. Di mon singirin. Sigamot lang amin ti pampanunutok lakay. Diyak kayat nga damasasaum kanyak. Tano siyak lamay sa. Talaga adyakon singirin ni Emma. Awan mo't ngamin ti trabaho. Basta baybayamon. Basit la ba nagdayjay. Kwarta la dayta. Masukatan ti kwarta, Fita. Rico. No addaman mait itad mo iti kabsat mo, di mon sublian. Tulong tanday di katakwada. Agyaban ak, Rico. Talaga ang nag-asatak. Takas ken ka tinagbalin nga asawak. Managtulong ken man nakaawat. Isu nga agyaman ak unay. Joyce, anak. Kalpasan da ito a semestre. May santulaan nga na semestre, makaturpos kan saan ka di? Matunoy monton ti arapaap mo, anak ko. Siyak to siguro ti karagsakan nga ina, di ti rabaw ti daga. No, mapasamak ti kasta, anak. Nanay. Oh, apay. Marigatan ka kadi iti panagadal mo, anak. Ano sa mon? Mabiit lang nga urayan dayta. Aganos ka? Nanay. Pagkawanandag. Ne. Apay. Anya ti ikidawam iti pamakawan? Dakkel ti basol ko kada kayo, nanay. Diyak matungpal ti karit kada kayo. Gaputa. Talon abulan ti sikop ko, nanay. Anya? Pagkawanandag. Pagkawanandag, nanay. Ammom akastaw na'y apanagkakawa. Payat ko la makalpas ka iti panagadal mo. Ngam apay at di ka nagpampanunot, Joyce. Apay! Di mo ammo nga ipatag ti sakripisyo para ka na kayo. Talaga di kayag pampanunot! Ay, awanan. Masikugan ni Joyce. Anya nga rod ngay. Sayang. Uray isula ko mamat ti makalpas iti panagadal na. Kastao na apungtot ni Emma ita. Uray asinumot nga ina. Normal lang ti kasjay ajar na. Ay, sayang nga talaga. Uwad nga, Rod. Ninamnamak man lang nga ni Joyce ti makatulong iti inana. Ngam,
Ay, apo, saan matgayam? Emma, lakay akon. Sa akong kabalan nga imatunan ti bakery sisyak. Iso ano mayat ka. Sikan ti mangimaton ti bakery kanakan. Ha? Alalayan dak dagiti anak ko ijay Amerika. Ngamdak kayat. Kay kayat ko tagtali na ditoy. Ditoy ako namatay. Anya? Sikan ti mangimato iti bakery kanakan. Ta agudwata iti ganansya. Katuan na, Uncle. Kayat ko Ala. Tapno, adakan kaluak. Agtalinan kamat ditoy. Agmaymaysak kaminan iti Pilipinas ta pinanawan dakmeten nagiti anak ko. Isuasikan timangkad kadwa kanyak Emma kanakan. Wan, Uncle. Talaga anaasilat ta ti Diyos kanyak, Mr. Lonely. Tauray na paayak para kanagiti anak ko. Init kanakmet, itinapintas apagbiru ka kita. Kalpasan ti talno atawen, natay ti ulited ko. Ket siyakon, tinangipatawidan na iti negosyo, anapanawan na.